Pamiarsa, penerimaan peserta didik baru PPDB warsa 2021 ring Tabanan mabinayan saking warsa sadurungnyane, utamanyane ngeninin indik kuota jalur zonasi. Yening warsane lintang ring jenjang SMP, kuota zonasi 50%, rauh mangkin dados 65%. Kuota zonasi jenjang SD warsane mangkin wenten 95%, saha 5% jalur perpindahan tugas orang tua wali. Kepala Dinas Pendidikan Tabanan I Nyoman Putra maosang, kawewehinnyane kuota zonasi antuk jenjang SMP dados 65% ring PPDB warsa 2021, sampun anut ring Peraturan Menteri Pendidikan dan Kebudayaan Nomor 1 warsa 2021. Mungguh ring awig-awig inucap, jalur zonasi SD pinih kidik wenten 70% saking daya tampung sekolah, raris SMP pinih kidik wenten 50% saking daya tampung sekolah. Pamekas majeng SMP tios kuota zonasi 65%, taler kasobiahang indik jalur afirmasi anut saking Peraturan Menteri sane kapatutang 15% saking daya tampung sekolah. Punika taler jalur perpindahan tugas orang tua wali kapatutang 5%. Antuk selanturnyane, kuota saking jalur pendaftaran PPDB jalur prestasi wenten 15%. Pahan sane patut kauratiang ring kawentenan jalur zonasi inggih punika majeng calon peserta didik baru, janten sane jenek ring genah zonasi sane sampun katetapang olih pemerintah daerah. Domisili patut anut saking alamat sakadi sane mungguh ring kartu keluarga sane katertibang pinih gelis warsa sadurung tanggal pendaftaran PPDB. Nyoman Putra ngwewehin, santukan kantun ring tengahing pandemi, Disdik taler sampun nabdabin becik ring sajeroning pamargin PPDB. Pamekas PPDB majeng SMP pacang kalaksanayang antuk online. Raris jenjang SD pacang kaenter olih kepala wilayah antuk setata tegep nganutin protokol kesehatan. Anut saking data sane wenten ring warsa 2021, wenten langkungan 5000 diri lulusan SD sane pacang ngruruh SMP. Daya tampung ring 38 SMP negeri sane wenten ring Tabanan kantos langkungan 6000 diri. Artosnyane surplus 700 sisya, nanging sakadi ketahnyane ring Kecamatan Kediri kakantenang nglangkungin saking limang SMP sane sampun kasiagayang ring Kediri. Santukan wilangan lulusan 1160, daya tampung wantah 992 diri ring Kediri. Duaning punika, krama sampunang osah sangkaning ring Kecamatan Marga, manggihin surplus 148 diri miwah ring Kecamatan Tabanan 109 diri, dadosnyane samian sampun sida kajangkepin. Ngenenin galah pamargin PPDB saking dura zonasi kalaksanayang ngawit tanggal 21 ngantos 23 Juni warsa 2021, lianan punika zonasi kamargiang ngawit tanggal 28 kantos 30 Juni. Puspawati, Bali Post, nguningayang.